50 manna samkomubann tekur gildi á miðnætti. Ríkisstjórnin vonast til að herðing aðgerða og bólusetning 160.000 manns með þriðju sprautu skili árangri. Enn er setið við samningaborðið í Glasgow þótt loftslagsráðstefnunni hafi formlega átt að ljúka fyrir stundu. Nicola Sturgeon, fyrsti ráðherra Skotland, segir í viðtali við RÚV að þokast hafi í rétta átt nú síðdegis. Hún bjartsýn á að árangur náist. Hættan á átök í Tígri hér að í Eþíópíu þróist yfir í borgarastyrjöld raunverulega mati Sameinuðu þjóðanna. Maður sem fæddist og ólst upp í Eþíópíu segir erfitt fyrir hjálparstofnanir að aðstoða þau sem áþurfa að halda vegna átakanna. Menntamálaráðuneytið hefur sjálft til rannsóknar hvers vegna upplýsingar dóm ólögmæta uppsögn starfsmanns Menntamálastofnunar bárust ekki yfirstjórn ráðuneytisins. Meir en ár síðan rannsóknin hófst. Húsnæði KFUM og K var eins og verkstæði jólasveinsins í dag þar sem tekið var á móti jólagjöfum sem sendar verða til þurfandi barna í Úkraínu. Markmiðið að koma gjöfum til mörg þúsund barna. Komið sæl. 50 manna samkomubann tekur gildi á miðnætti. Forsætisráðherra segir að ríkisstjórnin hafi rætt hvort rétt væri að beita mismunandi takmörkunum fyrir þá sem eru bólusettir og þá sem ekki eru bólusettir. Þess í stað hafi þó verið ákveðið að eitt gildi um alla og þannig reynt að efla samstöðu fólks. Hertar samkomutakmarkanir taka gildi á miðnætti og gilda í þrjár vikur. Ekki mega fleiri en 50 manns koma saman. Einsmetrareglan tekur aftur gildi og ekki unnt að halda hana verður að nota grímu. Enga síður eru íþróttum með snertingu áfram heimilar. Grímu á að nota í verslunum, almenningssamgöngum og starfsemi sem krefst nándar. Heimilt að halda viðburði með 500 manns í hverju sóttvarnarhólfi en gestir verða að fara í hraðpróf. Sundlaugar, líkamsræktarstöðvar og skíðasvæði mega taka á móti 75% leyfilegum hámarksfjölda gesta. Á veitingahúsum og öðrum vínveitingastöðum verður óheimilt að taka móti gestum eftir klukkan 10 á kvöldin. Almennt mega ekki fleiri en 50 verið inn í verslun í einu, nema í mjög rúmgóðum verslunum, þar sem hámarki 500 manns. Í skólastarfi gilda 50 manna fjöldatakmörk nema hjá börnum yngri en 6 ára. Það var ágreiningur í ríkisstjórnum að fara í svona harðar aðgerðir? Já, við erum alltaf bara í samtali sko, við erum ekkert í miklum ágreiningi. Það eru uppi sjónarmið í ríkisstjórninni það hvaða leiðir best að fara hverju sinni. Það nú svona bara eins og verið hefur en það var ekki hreyft andmælum við því að þetta yrði mín niðurstaða. Vildirðu fara í harðari aðgerðir? Ég, auðvitað maður væri bara að hugsa sóttvarnir, að þá væri náttúrulega bara best að loka öllu í einhver tíma, en við þurfum alltaf að taka fleiri sjónarmið inn. Þó að veiran sé leiðinlegur andstæðingur og ófyrirsjáanlegur, þá ætla ég að vera bjartsýn á það að við munum bæði sjá árangur þessum ráðstöfunum og sem og bjartsýn á það að þriðji skammturinn skili vörn sem meira langvarandi en fyrstu tveir skammtanir og það það sem nýjustu rannsóknir að benda til. Víða í nágrannalöndunum gilda harðari aðgerðir gagnvart óbólusettum en bólusettum. Hefur það verið rætt eða? Já, við höfum rætt þetta á ýmsum stigum í gegnum þennan faraldur og það hefur verið niðurstað okkar vissulega vera með þessar ólíku reglur á landamærum en að reyna stuðla því að hér innanland séu ráðstafanir tiltölulega almennar. Síðustu sóttvarnar aðgerðir tóku gildi á miðvikudag. Voru mistök að herði ekki meira síðast? Já, við getum alltaf velt því fyrir okkur, sko, hvenær við eigum að herða mikið og hvenær lítið og svo framvegis. Við erum í þessum tango við faraldurinn alltaf, en við vorum að vonast til þess að risið á tölunum er ekki svona bratt eins og það reyndist vera. Ég ætla ekki að halda því fram að þessi oflangt gengi ef að markmið er að slá niður fjölda smita. Hins vegar er maður þetta að hugsa yfir því, sko, að við erum að sigla inn í svipa ráðstafanir núna. Og við vorum að gera fyrir það bil ári síðan með óbólusetta þjóð alveg. En nú erum við með 90% bólusetta og aðgerðarnar sem við þurfum í dag til þess að forða of miklu álagi á heilbrigðiskerfinu eru bara svipaðar.
Eins og við heyrðum þá beinast þessar aðgerðir ekki sísta menninga og skemmtanalífi landsins. Það viðbúið að þær hafi áhrif á marga enda jólavertíðin framundan. Hér í Hörpu til að mynda fjölmargir viðburðir framundan næstu vikurnar og hún hérna hjá mér, Elva Dögg Melsted, skipulagsstjóri Hörpu. Elva, munið þið geta haldið þessa viðburði innan þessa ramma? Já, við erum það heppin að hraðprófsleiðin heldur velli og hún gerir okkur það kleift að halda í rauninni flest alla þá viðburði sem eru framundan. Við erum með stóra helgi núna, Björk, Magga Eiríks og Víking Heiðar og Sinfóa út að hérna alla daga. Þetta þýðir það að gestir þurfa að fara í hraðpróf áður en þeir koma á viðburð og sína í rauninni við koma í hús neikvæða niðurstöðu hraðprófi. Með þeim hætti getum við skipt Eldborg í 3-500 manna sóttvarnarhól sem við höfum auðvitað verið að gera hér síðan að faraldurinn hófst og erum orðin ansi sjóðið í því. Þannig að við erum óskaplega þakklátt fyrir þetta og viljum hvetja gesti eindregið til þess að vera tímanlega í hraðprófunum. Það mikið álag núna heyri ég og ekki bíðum með það fram á síðustu stundu og koma því hér öruggt að vera. Hér allir hraðprófaðir, allir með grímu, allir skráðir. Þannig að við bara erum þakklátt fyrir þetta og lökum til að taka móti gestum. Takk fyrir það, Elva. Og svo eru veitingamennirnir sem þurfa að læsa klukkan 10 og tryggja að allir séu farnir út klukkan 11. Jakob, þú ert með Jónfrúna. Hvernig kemur þetta við ykkur? Mér finnst þessar aðgerðir kannski vera svona fremur óljósar og ekki leiða alveg að nægilega skýru markmiði, sko. Við hryggir mig að við séum ekki að horfa til þeirra leiða sem að farin víða erlendis, til dæmis með tilliti til hraðprófa. Að það megi ekki nota það líka inn á veitingastöðum eins og við sjáum að heimilt í viðburðum. Og einnig verði að segja að ég kannski bara að komur á óvart að hérna stjórnmálamennirnir væru tilbúnir að samþykja slík ólög ef ég get tekið svo sterkt til orða út af því að mér finnst bara útséða að það sé ekki almennur vilji hjá fólki að fara eftir þessu sko eins og þetta lagt fyrir okkur. Það væntanlega allt uppbókað fyrir jól hjá okkur og hvernig munið fara að? Já, það eru 11.000 manns sem eiga bókað á Jómfrunni fram að jólum og frá 1. desember erum við hreinlega uppseld til jóla. Ég með smiði og málara í vinnu núna. Við fengum að vita þetta eftir hádegið í dag. Við erum að reyna að bregðast við, ætlum að reyna að hafa 3 sóttvarnarhólf í staðan fyrir 2. Þannig að við gerum allt sem við getum gert, en maður settur í svolítið svona siðferðislega klemmu á sama tíma og ljóst að yfirvöld vilja ekki mikið að fólk sé á ferðinni, að þá ekkert gefið út það hvernig okkur verður bættur skaðinn ef að hérna, við spilum ekki með. Takk fyrir það, Jakob, og þetta verður að loka orðin hérna Hörpu. Já, takk fyrir þetta Magnús Geir Eyjólfsson. Við ætlum að fara úr Hörpu, ætlum við að fara til Skotlands. Því enn liggur ekki fyrir hvenær loftslagsráðstefnunni í Glasgow líkur, en fyrirhugað var að henni yrði slitið klukkan 6. Hólmfríður Dagný Friðjónsdóttir fréttamaður í Glasgow og hefur fylgst með framvindu mála í dag. Já, Hólmfríður Dagný, ætlar fólk að sitja áfram inn í kvöldið og inn í nóttina? Já, ör þreyttir samningamenn gætu átt langa nótt fyrir höndum. Allt kapp er lagt á það að ná samkomulagi loka yfirlýsingu þessa loftslagsþings. En fyrri ráðstefnur hafa flestar dregist á langin eins og þessi að gera. Það þarf víst ekki koma á óvart en aðal þrætu eplið snýstum peninga og fátækri ríki viljað inn ríki leggi meira mörkum. Boris Johnson, forsætisráðherra Bretlands, brýndi leiðtoga heims til dáða áðan og sagði þeim að nú væri tækifærið og að þróunaríki þyrftu meira fjármagn. Og varaforsæti Evrópusambandsins tók í sama streng. This is personal, this is not about politics. And I don't live in Palau. I don't live on Barbados. I don't live on the Marshall Islands. But there it's even far more personal because you're standing with your feet in the water. And this is what we need to address today. We need to make sure major emitters reduce their emissions so that we keep 1.5 alive. That needs to be at the heart of our conclusions today. Já, og við hérna Ragnar Santos, vindatökumaður, hittum fyrsta ráðherra Skotlands nú rétt fyrir fréttir og hún talaði að þessi loftslagsráðstefna væri ekki vonbrigði en nú væri allt undir stjórnmálaleiðtogunum. There appears to be progress in the right direction this afternoon, but there are still things that need to be done. We need to see stronger commitments around limiting global warming to 1.5 degrees. To the action that is required in this decade to keep that alive as a goal. We need to see even more action around climate financing because without that we won't do the 1.5. We need to see a clear recognition of the developed world's obligation to the developing world and the countries suffering loss and damage from climate change right now. So I think a deal that really lives up to those expectations can be done.
The question is though the political leadership and the political will to get it done, and I hope the answer to that is yes. Is this cup a disappointment? No, I don't think it is. I think we see progress on loss and damage. I think we see progress already. The question is, will this COP be positive enough? And I hope the answer to that question is yes, but that means the political leaders who have the responsibility to negotiate this deal must take action in these final hours to strengthen it as far as possible. Is it acceptable not to reach the 1.5 goal? It's not an option not to limit global warming over the century to 1.5 degrees. Every fraction of a degree above that takes us closer to climate catastrophe, and it's the difference between survival and extinction for many parts of the world. It is existential, so that is not an option. But we will only manage to achieve that if the action is taken within this decade to reduce emissions. Emissions globally are still rising. They have to reduced by about 45% by 2030 globally to keep that goal alive, and that's why we need to see the commitment coming out of Glasgow on behalf of big countries in particular to do that. Já, og hingað er komin annar stjórnmálaleiðtogi, það er umhverfisráðherra Guðmundur. Hvernig ganga þessar samningaviðræður? Já, það ganga í sjálfu sér ágætlega. Þetta er nú svona að fara að ráðast held ég núna á næstu klukkutímanum, annarkort í kvöld eða á morgun. Og hvað Ísland að leggja í þennan samning? Hvað Ísland með á borðinu? Já, við erum að leggja ofur áherslu á það að þetta markmið ríkja heims að halda hlínun innan við 1,5 gráður í lok aldarinnar. Að það verði staðfest í loka yfirlýsingu þingsins. Vegna þess að það algjört lykilatriði til þess að halda samningnum á lífi og við erum ekki að ná því markmiði núna. Þess vegna mjög mikilvægt að halda því inni þannig að á næsta ári vonandi sjáum við tekin skref sem að leið okkur á réttan stað. Það ekki vonbrigði samt með að við það sem vísindamennirnir segja að sé engin tími til stefnu? Jú, það eru vissulega vonbrigði að sjá þjóðir heims ekki stíga stærri skref heldur en þetta, en við getum ekki hætt, við verðum að halda áfram, það algjört lykilatriði og eitt jákvætt sem að koma inn í þessa loka ákvörðun samkvæmt þeim drögum sem að liggja fyrir að það hefur verið að skora á ríki heims að fasa út kolanotkun og verið að skora á þau að draga úr niðurgreiðslum á jarðefnaeldsneyti sem eru þetta eitthvað sem algjörlega galið að við séum að greiða niður það sem að menga og gera það ósamkeppnis og gera í rauninni endurnýjanlega orku ósamkeppnishæfa á sama tíma. Við komast ekki lengra með þetta, kæra þakkir. Við í morgun fylgdist með fjölmennum samstöðu fundi þar sem að þess var krafist aðgerða fyrir gefiði. Aðgerða var krafist sem allra fyrst. Stærsti fundarsalurinn á loftslagsráðstefnunni var fljótur að fyllast í morgun af fólki sem ósátt við hvernig viðræður sendinefndanna ganga. Færri komu staðinn vildu, salurinn á stærði fótboltavöll, í honum eru 750 sæti og skilaboðin voru skýr. We are the future. Let the future speak for itself. People power, climate justice. Thank you. Af fundi loknum tóku gestir í rautt band og fylltu liði út úr salnum í gegnum bláa svæðið á ráðstefnunni þar sem sendinefndirnar vinna að loka yfirlýsingu ráðstefnunnar og út á götu þar sem fleiri biðu. Inside the COP venue at the moment is going to deliver what's required to combat the climate crisis. I don't think anybody who's looking at the science can be happy with what's going on in there. We know that none of the policies that are needed are being talked about. Hopefully they're in there. Maybe they'll come to some agreement about loss and damage for climate justice. They are doing nothing, they are not acting, and we're in a desperate situation. For 2 weeks, COP has been going on, and it feels like they have done nothing. Jack, queen, king, ace, two. This brings me hope and it brings me joy. Being with a community, there's lots of community and
in protest coming together. So I think that's also important, and you can see that in playing games. You know, like, we're outraged, but we're also like here to enjoy each other's company and to have not fun, but just have a sense of hope. You know, come away with something a bit more than just outrage at what's going on inside COP. Og þá snúum við okkur að öðrum. Þótt forsætisráðherra Eþíópíu hafi unnið friðarverðlaun Nóbels fyrir tveimur árum, hættan á borgarastyrjöld í landinu raunveruleg. Stríðsátökin sem hafa staðið yfir í norðurhluta þessi heilt ár valda því að hálf milljón býr við hungursneyð. Eþíópía, þetta eitt land, en þetta margar þjóðir. Það yfir 80 mismunandi þjóðflokkar í Eþíópíu, mismunandi tungumál, mismunandi menning. Bjarni Gíslason fæddur og uppalinn í Eþíópíu og hefur búið þar og starfað nokkrum sinnum síðan. Átökin í Tígra eiga sér rætur í breytingum á flókinni stjórnskipan í landinu. Þó talsmaður stjórnvalda í Eþíópíu segir hinn ólíku þjóðflokka alls ekki vera vandamálið. Diversity is Ethiopia's asset. Our problem is a criminal group that refused to accept equality and let go ill-gained supremacy and privilege. Orðið glæpahópar nota stjórnvöld í Eþíópíu yfir hersveitir á vegum stjórnvalda í Tígrai héraði. Stjórnvaldar sem voru býsna valda mikil í landinu í 3 áratugi eða þar til Abiy Ahmed tók við embætti forsætisráðherra landsins árið 2018. Ári síðar fekk hann friðarverðlaun Nóbels fyrir friðarumleitanir við nágrannaríkið Erítríu. Átökum völd og yfirráð hafa stigmagnast innan Eþíópíu og bitna verst á fólkinu sem býr í Tígrai. Þar sem er allar 6 milljónirnar sem þar búa þurfa að utanakomandi aðstoð til að draga fram lífið. Einungis 10% hjálpargagna skila sér til þeirra sem á þurfa að halda. Það hræðileg staða, það lítill matur og eins og ég segi það var búið að bora fyrir vatni en þá átti að setja pumpuna og nú komist ekki með vatnspumpuna eða mótapumpuna til að dæla. Þannig að það fólk býr við örbirð og bara hungursneyð, bara 100.000 eins og staðan í dag. Í höfuðborginni Addis Ababa gengur lífið að mestu sinn vanagang þó ófriðurinn í norðri valdi mörgum áhyggjum. Svo virðist vera að ástandi hérna í borginni sé bara ósköp rólegt. Það aukin gæsla. En lífið samt dagstaglega bara nokkuð eðlilegt. Búðir eru opnar, veitingastaðir eru opnir og fólk bara að lifa sínu eðlilega lífi. Það mikil reiði í garð vestrænna fjölmiðla varðandi hvernig ástandinu lýst í erlendu fjölmiðlum. Auðvitað pólitíska ástandi flókið og átök hérna fyrir norðan borgina. En lífið hérna í Addis, það bara nokkuð eðlilegt. Hættan sú að það dreifir sér þessi ófriði vegna þess að það eru aðrir þjóðflokkar annars staðar sem að hafa verið að berjast örlítið og verið ófriður víða og hættan sú að þetta breiðist út og þetta bara brjótist út í almenna borgarastyrjöld yfir landið. What is certain is that the risk of Ethiopia descending into a widening civil war is only too real. That would bring about a humanitarian catastrophe and consume the future of such an important country. Nánar verður fjallað Eþíópíu í fréttaskýringaþættinum Heimskviður sem á dagskrá Rásar 1 á morgun eftir hádegisfréttir. Menntamálaráðuneytið hefur til rannsóknar hvað olli því að menntamálaráðherra og ráðuneytisstjóri voru ekki upplýstir dómsmál vegna ólögmætrar uppsagnar starfsmanns menntamálastofnunar fyrir rúmum 2 árum eftir að málið var höfðað. Menntamálaráðherra tjáir sig ekki málið. Íslenska ríkið var í júní 2019 dæmt til að greiða fyrrverandi starfsmanni menntamálastofnunar tæpar 9 milljónir króna vegna ólögmætrar uppsagnar. Þrátt fyrir að ríkis lögmaður hafi tvisvar óskað eftir afstöðu menntamálaráðuneytis, fyrst þegar málið var höfðað haustið 2018 og aftur þegar dómur féll 2019, fékk hvorki menntamálaráðherra né þáverandi ráðuneytisstjóri að vita málið fyrr en í október 2020. Ráðuneytið hefur til rannsóknar hvers vegna upplýsingarnar bárust ekki fyrr. Fyrirspurn fréttastofu málið hefur ekki verið svarað en að sögn í vinnslu í ráðuneytinu. Málið í ferli og ég á mjög erfitt með að tjá mig svona einstaka starfsmannamál. Heimildir fréttastofu herma að samskipti starfsmanna innan menntamálaráðuneytisins hafi verið styrð og ákveðin valda barátta milli embættismanna. Hvort það sé ástæðan fyrir því að upplýsingarnar rötuðu ekki rétta leið, liggur ekki fyrir. Hérastómur Reykjavíkur dæmdi í dag Arngrím Jóhannsson flugstjóra og Sjóvá til að greiða ekkju og börnum Arthurs Grants Wagstaff rúmar 9 milljónir króna í bætur
vegna flugslyss sem varð Vagstaff að bana. Arngrímur og Vagstaff lentu í flugslyssi í ágúst árið 2015. Þeir voru þá á De Havilland flugvél sem brotlenti innarlega í Barkárdal og kveiknaði í vélinni eftir brotlendingu. Í niðurstöðu héraðsdóms segir að Arngrímur hafi sýnt af sér gáleysi bæði með því að fljúga inn í Barkárdal þrátt fyrir lélegt skyggni og í aðdraganda nauðlendingarinnar með því að átta sig ekki á hversu nærri jörðu flugvélin var komin. Auk bóta var Arngrímur og sjóvá gert að greiða allan málskostnað. Þótt enn séu 6 vikur til jóla sveif jólaandinn yfir vötnum í húsnæði KFUM og K í dag þar sem verið var að safna jólagjöfum í skókassa handa þurfandi börnum í Úkraínu. Vonast er til að minnst 4500 pakkar berist en á morgun eru síðustu forvið að skila inn kassa. Við reynum að hafa á alla sem svipaðasta sko. Í alla kassa fari hana bók að blöð til að skrifa á, skriffæri, litir, yttari stróklöður, svo setjum við snyrtuvörur, þar tannbursti, tannkrem, sápa í þá alla, svo setjum við nammi, að það jólin, svo setjum við alltaf einhver leikföng, bara þú veist, allt mögulegt, bara fer svolítið eftir aldri, svo erum við með föt og oft einhver að bangsa, svo mjög mikilvægt að merki þetta eftir aldri á kyni. Og hvað í pakkanum? Það eru sokkar og vettlingar og eitthvað nammi og eitthvað bangsi og litabók og litir. Það eru þarna tannbursti líka? Já. Eiga krakkarnir engan tannbursta? Held ekki. Handa hverju með pakkinn? Einhverjum 7 ára krakka. Ég með svona pakka fyrir 9 ára strák sem er svo fátækur. Kannski var hann búin að missa mömmu sína og pappa. Þeir eru öll fjölskyldan bara fátæk. Þetta dót, tannkrem, tannbursti, sykkúða, límmiða. Veistu hvert pakkinn fer? Já, til Úkraínu. Veistu eitthvað Úkraínu? Já, manstu sem var í Eurovision. Og þá að veðri. Vaxandi suðaustanátt í nótt og á morgun, hvassviðri eða stormi með talsverðri rigningum og eftir hádegi, en þurrta mestu landi norðaustanvert. Það hlýnar í veðri og verður hiti víða 5-10 stig síðdegis, en það Sigurður Jónsson veðurfræðingur sem fer nánar yfir veðrið að loknum íþróttum sem Kristjana Arnarsdóttir sér í kvöld. Einn nýliði í landsliðshópi kvennalandsliðsins í fótbolta sem mætir Japan og Kýpur í næstu 2 leikjum sínum. Valur vann sinn 4. sigur í úrvalsdeild karla í körfubolta í gærkvöld og við settumst niður með fótboltamanninum Emil Pálssyni sem í síðustu viku fór í hjartastopp í leik með liði sínu Sogndal í Noregi. Lífið í rauninni mjög óútreiknanlegt og maður veit aldrei hvað getur gerst eða hvenær. Og þá ætlum við að rifja upp helstu atriði fréttatímans. 50 manna samkomumann tekur gildi á miðnætti í ríkisstjórnin vonast til að herðinga aðgerða og bólusetning 160.000 manns með þriðju sprautu skili árangri. Enn setið við samningaborðið í Glasgow þótt loftslagsráðstefnunni hafi formlega átt að ljúka fyrir stundu. Nicola Sturgeon, fyrsti ráðherra Skotland, segir í viðtal við RÚF að þokast hafi rétta átt nú síðdegis. Hún bjart sín á að árangur náist. Hættan á að átök í Tígrið hér að í Eþíópíu þróist yfir í borgarastyrjöld raunverulega að mati Sameinuðu þjóðanna. Maður sem fæddist og ólst upp í Eþíópíu segir erfitt fyrir hjálparstofnanir aðstoða þau sem á þurfa að halda vegna átakana. Menntamálaráðuneytið hefur sjálft til rannsóknar hvers vegna upplýsingar dóm ólögmæta uppsögn starfsmanns Menntamálastofnunar bárust ekki yfirstjórn ráðuneytisins. Meir en ár síðan rannsóknin hófst. Þá þessum fréttatíma að ljúka og það komið að íþróttum og veðri. Næstu fréttir í útvarpinu klukkan 10 í kvöld og nýjustu fréttir má svo alltaf finna inn á rúf.is. En við ætlum að segja þetta gott að sinni og vonum að þið njótið helgarinnar veriði sæl. Á rúf í kvöld. Það hann gaurinn og gaurar gaurinn og sturtar svo gaurnum. Easy for him to say, sko. Ég búin að kvíða þessu alla keppnina.
Kappsmál er skemmtiþáttur íslenska tungu. Þar etja þáttakendur kappi í fjölbreyttum leikjum og þrautum.